held að framlag háskólans til atvinnulífs er að sækja nýja þekkingu sem á síðan nýta til að byggja upp nýjar atvinnugreinar eða til að þróa frekar þær gömlu. Það er grundvallaratriði að háskólar og atvinnulíf vinni saman. Þetta eru tvær grunnstoðir í okkar samfélagi og þær þurfa að styðja við hvor aðra. Við erum að byggja hér upp þekkingarsamfélagi á Íslandi og það næst ekki nema með því að við þróum saman hugmyndir sem vaxa hér í háskólum og náttúrulega hjá fyrirtækjunum og leggjumst saman á árarnar. Og það eru brýr sem við erum að byggja og það er mjög mikilvægt að það séu vegir sem liggi í báðar áttir því það mun síðan leiða sér aukna nýsköpun, aukin tækifæri og vonandi nýjan viðnað á Íslandi. Með grunnrannsóknum sem eru þróaðar í háskólum koma fram margar frábærar hugmyndir. Ekki bara fyrir atvinnulífið heldur, fyrir framfarir í samfélaginu. Við ætlum til þess af háskólanum að hann hafi innan sinna vekja vísindamenn sem uppgötva nýja þekkingu og við vonumst til þess að sumt af þessari þekkingu sé hægt að nýta til þess að búa til alls konar vörur, til þess að hlúa að uppbygging af atvinnulífi og svo framvegis. Við þurfum að hafa velmenntað fólk, við þurfum að hafa tækifæri fyrir þau, við þurfum að hafa undirstöður sem er það fjármagn líka til þess að geta byggt upp rannsóknir og iðnað. Og það eru svo margar hugmyndir sem hafa verið notaðar í atvinnulífinu sem bara spretta upp sem grunnrannsóknir í háskólum. Og við sjáum þetta svo sterkt núna þegar að kemur svona krísa eins og heimsfaraldrunir. Þá getum við ekki nógsamlega að þakka fyrir það menntakerfi og háskólasamfélag og þá innviði sem að fæða af sér okkar besta vísindafólk sem að getur leitt okkur áfram. Háskólinn má ekki eingöngu verið að vinna við að búa til hagnýta þekkingu. Það verður líka að búa til þessa grundvallar þekkingu sem allt byggist á, skilningur okkur á umheiminum og skilningurinn á okkur sjálfum.